boden anak lapel ka Palembang minantu tibo di Bukit Tinggi singga nang gaek-gaek saya te rumahnya lei abi bulan ga kini pakirim datang yo kan dari kota Palembang dari Bukit Tinggi datang pulau coy itu bana masu itu onalah sanang hati nan di dalam oh balam turanggo ate tanggo babuni lamurai ate pintu alam ta'azim curi toko ma kabadia liye tentang itu aliye kapado adik kandung nambah namu upi sinorma kadang bilang upi si Norma adik bonsunya Dr. Jaidin kanlah kawin Joanna Lubuk Linggawiyo menjadi sopiroto si Basri namanya oh nama nambang ka Lubuk Linggaunan baranak seorang laki-laki si Salman namanya anaknya wadola pado satu hari bakato Basri maso itu onde Norma dangakan mula ambo barangke Lubuk Linggau wariki ini oh barang lah sudah ketemu maalun membawa perah karena monyo oh tinggal si Salman semui bulenak cuy itu bana masu itu sinan menjawab upi si Norma onde Tuhan junjuangan ambola Tuhan wayah si Salman kece ambo matuan oh jangan barangke Tuhan ke Lubuk Linggau hari kini matuan darah di dado oh indak sanang do Tuhan yang tapo kejadian tiba di diri boleh Tuhan jangan barangke ayah Salman oh kalau buali Linggau lah Tuhan menjawab juga buyang Basri onden kini coiko la di Norma baalo indak kabarangke madi nambarang sudah temue ko indak barangke ambo kini kaberang langganan ka kini awak cuitu ketonyokin Odem bilang dagang di sinan tinggalan Norma jo nak kandung onde Salman sayang jo aba lena elo Salman oh tinggal jo ibu lena jangan waang bamanjo lena oh abak kajauh pikaling gaulena oh basalam candonyo kini masu itu sudah basalam jorang rumah sudah basalam jo nak kandung anak mama dua oh bake ibu manangi jo nak kandung onde nak kandung oh Salman yona pandang ya bak nak kabajalan yoman oh pandang ya bak wang na yang
tapo kejadian kau tiba di diri bulan na darah di dado na oh indah sanang na ona dan bilang le dagang mulai nyolai nyokan tari nang kaloket barangke basria nyolai lai duit cando masinoto oka tinggal daerah Padang Panjang otomanu judi lubuk linggau na tambah tarjuo maalun basri jadi sopir di mapane inyo baranti kurang minyak adi tambah oh abi hari baganti malam ado lepak do satu malam lewat seketik marorupit indak kalamu antaro nyolayam pie masuk ke lubuk linggau oto nan sadang lama lari kiro hari jam 3 parak siang malang tak dapet kaditulak mujud tak dapet kedirai jatuh kiro nyoto basri oh jatuhlah oto semalam tulah banyak ya orang nambi tahu padona nari semalam tu si tokar kaniyo mati semalam tu si Basri kan dapet luko parah dibawa ke rumah sakit lubuk linggau Onde bilang dagang si Basri onde nak kanduang Salman sayang abak lena olainya larang abak de ibuang na kabarang ke mana tapi abang tangkaju mana koiko kejadian tiba dia abak lena iyo juho kecek man oh mandewang lena nak kanduang oh tiba di rumah sakit lalu buat linggau lah tahu mande si Basri bak menangi mande masuk itu onde nak kanduang sayang jo mande nak ai dilarang waang jadi sopir nak waang kan iyo tangkaju nak waang seorang nak namande aro nyona waang seorang tongga babeleng nak inilah dapet luko parah mana kok kamano mande kabayo ya naon na lai dilarang waang jadi sopir nak waang kan iyo tangkaju lena iko kejadian manimpo waang lena ona tumpak dek Basri masuk itu dikirim kabar ke Padang Panjang oh apola buni surek kini yo kepada si normal oh iyo juga bakatono malai ko larang ambo kamanyopir tapi kanabo tangkaju jatuh to oh di marorupit si tokar mati